Fáilte ó bhisteach chun hot cross buns ólam. Frás a hain ná seo. 1, 2. Tá frás a hain ála néasca. Ní len ach B an sin, A an sin, G anachas le PC atá fólamán hana féin. Ceirtar? Bainirt a sin lom. 1, 2. B chuir méar le síos, A chuir méar le síos, G maithú. Nis cén chuma atá ar frása dó. 1, 2. Nach nachníonn tú é sin. Tá lína héanagus dó dúirt mar an ggéine. Mar sin, tinimiid siad inis in í chéile. 1, 2. B, A, G inis airí ré ar an B rís. B, A, G ítach. Céir é frás a trí? Tá sé casta agus álan. É se seo. 1, 2. Cén chuí dhéanamid an frás a trí sin? Well, tosníimiid ar an G agus téimiid curcín dó sin. An sin ordaíon muid méir agus téimiid go tín A agus téimiid curcín an sin. Ceirtar? So, ba sin mar seo. 1, 2. G, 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 G inis ordaí méir. A, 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 A. Agus tá tusa é a hain a suchtééis sin bhaintach. Maithú. Nis, man maidíocht as an chéad trí frás a léir le chéile. 1, 2. B, A, G, Jenny sin a ríist. B, A, G, inis fan síos ar an G agus den curcín. G, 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 ordaí méir agus den cur A. A, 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 maithú. Agus céir é frás a chathair. 1, 2. Tá sé dearg mar an ggéine le frás a hain agus frás a dó. Is bralam nó hálíonn se sin. Mar sin, ban maidíocht as an rud ar fád inis. Tá siar de B, 1, 2. B, A, G, Jenny sin a ríist. B, A, G, fan síos ar an G, Jin gur G. G, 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 ordaí go A. A, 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 A. B, A, G,